Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wassalatu wassalamu ala imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, hadirin wal hadirat, jamaah Maghrib Masjid Islamic Center Sidrap yang saya muliakan, wabil khusus para alim, para tokoh, para orang tuaku sekalian yang sempat hadir malam hari ini. Alhamdulillahirabbil alamin, siruntu'ki si di dalam masjid, dalam majlis ilmu di pengajian rutin. Insya Allah, apapun yang saya bahas pasti adalah siaran-siaran ulang saja. Di samping karena keterbatasan saya sebagai pembawa tausiah, di samping memang rutinnya pengajian, ditambah lagi dengan umurta para orang tuaku yang duluan belajar ilmu dibanding saya. Yang lalu-lalu di ingatan saya, kita sudah purani rampe makkeda, narekko laingerrangi sipa adele'na Puang Allah Ta'ala ko idi, pasti pada mitau manengi. Karena sekecil apapun amal yang kita kerja, pasti lairuntukeng ri esso ri monri matu bermasalah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko adele-adele'na Puang Allah Ta'ala berlaku untuk idi. Naiyakia di samping keadilan Allah, engka riaseng pammasena. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Narekko pammasena Puang Allah Ta'ala okko idi, maka dosa-dosa kita akan terampuni dan Allah akan melihat kelebihan yang ada pada kita. Di antaranya juga bahwa iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala yase'pi daripada pammasena indo'ta ko idi. Nennia pappojinna indo' ko idi. Berulang-ulang kali kita membaca riwayat itu, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha." Naseng Nabitta, iyaro pappojinna Puang Allah Ta'ala ko idi atanna, yase'pa daripada pappojinna indo'e lao ri ana'na iyaro teddengnge. Kebetulan waktu itu ada ibu yang kehilangan anak. Makkedai Nabitta, yase'pa tu pappojinna Puang Allah Ta'ala ko idi daripada pappojinna iyaro indo'e lao ri ana'na iyaro teddengnge. Tentu ini bicara rahmat. Malam hari ini kita berada di pertengahan bulan Zulkaidah. Insya Allah setengah bulan lagi kita akan masuk kepada bulan Zulhijjah, bulan yang luar biasa juga di samping bulan Ramadan. Malam hari ini mari kita baca pammasena Puang Allah Ta'ala, salah satu pammase pole ri Puangnge terkait dengan kelebihan yang ada di 10 pertama bulan Zulhijjah. Ada hadis rawal Bukhari, Imam Bukhari. Berarti ini hadis sahih, termasuk ada di Imam Abu Daud. Hadis dari Ibnu Abbas. Mari kita baca bersama. Makkeda Ibnu Abbas, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, "Ma min ayyamin al-amalus salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhil ayyam." Makkedai Nabitta, de tu gaga esso iya engkae amala ekko lalenna iyaro esso-essoe lebbi napoji Puang Allah Ta'ala daripada hari-hari ini. Periwayat hadis mengatakan, yakni al-ayyamul ashar, iyanaritu 10 hari pertama bulan Zulhijjah nanti. Mungkin terlalu cepat kita membahasnya, tapi kan ini pengajian awal bulan. Sehingga saya baca karena bulan berikutnya lewat mi itu bulan Zulhijjah. Jadi engka esso Yang pada hari itu 10 hari itu hari, yaitu tanggal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 8, 9, 10. Bulan Zulhijjah. 10 pertama Zulhijjah. Itu rupanya bukan hari biasa, Bapak. Inilah yang dilaser oleh Nabi. De tu gaga esso, iyaro amala decengnge lise'na, narekko iliseki amala deceng, amala saleh. Rasul tidak menyebut amal apa di sini. Yang penting amala deceng. Ya. Lebbi napoji Puang Allah Ta'ala mengalahkan kebaikan di 10 hari ini. Dan itu adalah 10 pertama bulan Zulhijjah. Apapun isinya. Zikir, sholat, sedekah, mengaji, pokoknya seluruh amal saleh narekko laijamai di 10 pertama bulan Zulhijjah, iyani de gaga cau napoji Puang Allah Ta'ala mengalahkan ini. Bagaimana bulan Ramadan? Bulan Ramadan itu menurut syarahnya yang saya baca di malamnya, kalau ini di siangnya. Di bulan Ramadan ada Lailatul Qadar di malamnya. Kalau ini essona iya. Sampai sahabat makkutana ku Nabitta, "Ya Rasulullah, walal jihad fi sabilillah?" Bagaimana kalau dibandingkan dengan jihad? Oh, jihad ini di mata sahabat adalah amal yang luar biasa sehingga sahabat itu berbondong-bondong makkalumbang untuk bisa ikut berjihad fi sabilillah. Makkedai Nabitta, "Walal jihad fi sabilillah." Biar jihad tidak bisa mengalahkan amal saleh di 10 pertama Zulhijjah ini. Weh, luar biasa tu angke'na. Sudah dibandingkan dengan jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah, walaupun tidak hanya terfokus kepada mammusu, nah, iyakiya di pandangan sahabat yang dimaksud oleh Nabi ini adalah jihad fi sabilillah utamanya pergi mammusu membela Islam. Orang yang mati di sana dibungkus dengan darahnya, de'na sempajangi, de'na idio, de'na cemmei, ilemme bawammi sebagai satu kehormatan dengan darah yang ada di tubuhnya dan api neraka takut untuk gessai. Ternyata jihad pun tidak bisa mengalahkan pappojinna Puang Allah Ta'ala nennia appalanna, mengalahkan amalan deceng di 10 pertama Zulhijjah. Ini informasi harus sampai ke anak cucu ini. Ya. Kata Rasulullah, "Walal jihadu fi sabilillah." Biar jihad tidak bisa. Yase'pi decengnge di 10 pertama Zulhijjah. Illa, kecuali kata. Makkedai Nabitta, kecuali engka siddi bisa menyaingi. Rajulun kharaja binafsihi wa malihi. Narekko engka tau messu'i binafsihi, membawa dirinya, wa malihi, nennia waramparanna, pergi berjihad, nabawa barang-barangnya, summa lam yarji' min dzalika syai', kemudian de' gaga rewe'. Jadi natiwi watakkalena lokka mammusu, berjihad, natiwi toi waramparanna, dui'na, ulawenna, aganna, kemudian mate ko di medan pertempuran. Na de' gaga rewe', dia meninggal. Ah, itu yang bisa menyaingi amal di 10 pertama bulan Zulhijjah. Berarti ini bukan amalan biasa. Insya Allah kalau kita sudah membaca ini, pasti kita tunggu itu hari. Karena apa ini nanti tanggal 1 Zulhijjah ini pasti kita tidak dibiarkan lewat begitu saja di depanta, kita akan isi dengan amal-amal kebaikan. Di riwayat Imam Ahmad, wa rawa al-Imamu Ahmad an Ibni Umar. Kita baca dalilnya ini karena ini yang ndak begini ndak bisa dikarang, Bapak Ibu. Ini persoalan amalan tidak bisa dikarang selain disampaikan oleh Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkeda Ibnu Umar, pole ku Nabitta, qala, makkedai Nabitta, "Ma min ayyamin," de tu gaga esso, "a'zamu," yang lebih besar pahalanya, "wala ahabbu ilallah," na lebih napoji Puang Allah Ta'ala, "al-amalu fihinna," iyaro amala deceng ilalenna, min hadhil ayyamil asyr, mengalahkan 10 pertama Zulhijjah ini. Rasulullah memberikan tuntunan apa yang perlu diperbanyak. Di sini dia bilang, "Fa aktsiru fihinna minat tahlili wat takbiri wat tahmid." Narekko tamai loro 10 pertama Zulhijjah, tapamegaiwi naseng Nabitta minat tahlil, untuk berzikir, baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wat takbiri dan Allahu Akbar, wat tahmidi dan alhamdulillah. Insya Allah narekko lai bacai subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, engka maneng laleng. Ya. Ini juga sekaligus menandakan bahwa zikir itu amalan luar biasa. Karena di antara yang disuruh, tapi ini bukan satu-satunya. Rasulullah hanya menyatakan di antaranya, iyanatu sikkiri, pamegai sikkiri'ta di 10 pertama Zulhijjah. Jadi zikir itu bukan amalan biasa karena di saat amal dilipat gandakan di 10 pertama Zulhijjah, Rasulullah menyuruh tapamegai sikkiri'ta. Dua hadis ini narekko lai cermati, apa isinya, Bapak Ibu? Jadi betul-betul itu Puang Allah Ta'ala lebih asai pappujinna daripada pappujinna indo'ta ko idi. Buktinya, ini memberikan fadilah-fadilah, di antaranya ada fadilah Ramadan, ada fadilahnya Jumat, ada fadilahnya sepertiga malam, ada fadilahnya hari Arafah, ada Lailatul Qadar, dan lain-lain, dan lain-lain. Ada puasa Syawal. Kalau kita lihat, itu adalah bentuk kasih sayang dari Allah. Bukan mau membebani hamba. Allah tidak mau membebani hambanya, itu adalah semata-mata tanra pappojinna Puang Allah Ta'ala ko idi. Bayangkan amal apapun deceng di 10 pertama Zulhijjah, angke'na iyaro yase'pi daripada jihad fisabilillah. Jangki bata-bata, ini riwayat Bukhari, Imam Abu Daud. Ada ulama hadis yang kritis belakangan ini yang sering dirujuk orang, yaitu Nasiruddin Albani. Kalau ulama-ulama Saudi itu rujukannya ke situ. Syekh Albani mengatakan hadis ini hadisun sahih. Bettuanna aja terbata-bata ini. Makkeda tedde moga ero dallele'na nabaca Ustaz. Insya Allah matedde ero Bukhari je. Di kitab Abi Daud juga ada dari Ibnu Abbas. Nah, kita yang tahu fadilahnya ini, tentu setengah bulan ini mungkin kita berdoa, "Eh, Puang, kasih sampai umurku, Puang, ke 10 pertama bulan Zulhijjah di 2026." Kenapa? Karena kita sudah ancang-ancang, saya mau isi dengan ini, dengan ini, dengan ini, dengan ini. Sininna deceng ijama ko lalenna iyaro 10 pertama Ramadan, yase'pi daripada angke'na fisabilillah, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kecuali kalau engka to mammusu, natiwi i waramparanna, kemudian matei, degaga rewe ko bolana. Itu yang haja yang bisa menyaingi. Berarti ini memang luar biasa. Ini adalah pemberian dari Allah untuk hambanya yang disayang. Untuk hambanya yang disayang. Begini cara Allah menyayangi kita di antaranya ini, karena sayangnya itu tanpa batas. Bapak Ibu sekalian, 10 pertama bulan Zulhijjah. Narekko lai baca kitab-kitab fikih, sebenarnya puasa itu sudah bisa dimulai di 10 pertama Zulhijjah, tapi puncaknya itu di hari Arafah. Ya. Sekedar mengulang saja, karena tiap tahun kita melaksanakan itu. Idapi ni matu tanggal 8. Itu adalah puasa tarwiyah namanya. Di mana orang bersiap untuk wukuf besoknya. Jadi ada puasa tarwiyah di tanggal 8. Kemudian tanggal 9, saumu yaumi Arafah. Di saat sulessuretta maneng engkai ku Arafah wukuf. Ya. Dalam hadis disampaikan, degaga esso kaminang maega toi nadampengeng Puang Allah Ta'ala mengalahkan hari Arafah. Kenapa? Semua orang yang berkumpul di Arafah itu diampuni oleh Allah dosanya. Padahal degaga baca mattentu. Ndak ada baca khususnya itu di Arafah. Lokkami okkoro, bacaannya terserah. Tetapi di situlah hari di mana orang yang wukuf di Arafah diampuni oleh Allah. Keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana kita yang tidak mampu naik haji? Aga tosi idi? Ah, jangan putus harapan. Kae pammasena Puang Allah Ta'ala. Disiapkan orang wukuf di sana, appuasami idi, sissomi. Tapi pahalanya aja tercapai. Ini disebutkan oleh Said Sabiq dalam kitab Fikih Sunnah. Di kitab-kitab lain juga ada. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yaumi Arafah," puasa hari Arafah tanggal 9 itu, "ahtasibu 'alallah," saya berharap dan bermohon kepada Allah, "ayyukaffira as-sana allati qablahu wallati ba'dah," bahwa Allah akan mengampuni dosa setahun yang lewat, wallati ba'dah, dan setahun yang akan datang. Misalnya hari ini tanggal 9, engkani mappuasa tongeng-tongeng koe, mappuasa tongeng-tongengi. Ya Allah, saya niat puasa Arafah hari ini karena Engkau, ya Allah. Ini kalau diterima hari ini puasata, setahun yang lalu selama itu bukan dosa besar. Dosa besar itu membunuh, dosa besar itu nauzubillah berzina, dosa besar itu mappaddua. Selama dosa-dosa itu bukan dosa besar seperti itu, maka itu dosa nasussui Puang Allah Ta'ala dengan satu hari, hari Arafah. Bukan hanya setahun yang lewat, setahun yang akan datang sudah diampuni. Jadi Allah sangat adil, kan? Orang yang wukuf di Arafah diampuni semua, orang yang tidak mampu pergi wukuf di Arafah diampuni dengan puasa satu hari. Weh, kenapa sebesar itu pahala? Itulah kata Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha." Yase'pi tu pappojinna Puang Allah Ta'ala ko idi daripada pappojinna indo'ta ko idi. Kita semua punya mama dan kita sudah bisa merasakan maraga-raga pappojinna indo'e ko idi. Engka cau'i. Jadi itu kasih sayangnya ibu-ibu sama anaknya, engka cau'i. Niga pappojinna Puang Allah Ta'ala ko idi maneng. Yase'pi. Bagaimana buktinya? Ini buktinya. Puasa satu hari diampuni dosa 2 tahun. Bagaimana kalau ada orang mengatakan, "Wah, manyameng ni je. Jadi kita ini leluasa berbuat dosa." Kenapa? Diampuni dosata yang lalu dan ampuni dosa yang akan datang. Orang yang ada hatinya seperti itu bisikannya, berarti ini dosanya tidak diampuni. De' natarimai puasana. Sebab magai, iyaro tauwe narekko mapaccingi, mitau madosa, mitau macarepa. Ini bukan dalil nakli, bukan dalil. Tapi memakai rasio. Ciri-ciri to mapaccing, iyanaritu mitau ladde'i macarepa. Tambah mapaccingi pakiatta, tambah mitauki macarepa. Orang yang sudah kotor bajunya tidak takut kena debu, kena kotoran. Kenapa? Pakaian kotor memang. Contohnya di mana? To lokka maddompeng okko galung. Dia tidak takut diperciki lumpur bajunya. Kenapa? Pakaian kotor memang. Tapi orang yang mau ke kantor, orang yang mau pergi ke masjid, tentu sangat takut. Kenapa? Mapaccingi pakaianna. Orang yang mengatakan, "Wah, enak ini. Kita ini leluasa berbuat dosa." Kenapa? Ada mo hari Arafah. Oh, berarti ini de' natarima puasana Puang Allah Ta'ala karena engka niat jahatna. Ya. Siyamu yaumi Arafah ahtasibu 'ala Allahi ayyukaffira sanati allati qablah wa allati ba'dah. Ini Bapak Ibu sudah ketahui duluan sebelum saya lahir. Ya, jadi saya hanya membaca, mengulang saja. Tabbollo-bolloi pammasena Puang Allah Ta'ala ko idi, di antaranya dengan fadilah-fadilah ini. Di antara cara Allah mengasihi hambanya adalah dengan ngasih fadilah, pahala-pahala besar, kelipatan-kelipatan besar di hari-hari tertentu, termasuk 10 pertama Zulhijjah. Jadi ada lalo, kalau kita sayang sama anak cucu, jangan beribadah sendiri. Jangan sampai kita yang rajin, anak cucu ndak pernah disampaikan. Bapak Ibu tabe. Mereka harus disayang, kasihan. Dengan karena mereka tidak ikut pengajian. Jakamma de engka nangkalinga iye hadise, perlu dikasih tahu. Di Ramadan sudah lewat dengan fadilahnya, Syawal sudah lewat dengan puasa Syawalnya, Zulhijjah. Oh, rupanya ini juga bukan bulan sembarang. Ada 10 pertama Zulhijjah yang kualitas amal apapun yang penting deceng, yase'pi daripada fisabilillah. Bukan main itu. Ya. Begitulah cara Allah mengasihi. Siapa yang mau protes kalau Allah mau? Saya sudah sampaikan ke kita bahwa ada keluarga di Barru pintar main bola. Pintar main bola. Tidak ada kerjanya. Ya, main bola, pemain bola. Mungkin dia diajak mewakili klubnya Bank BPD Barru. Menang. Apa kata pimpinan cabang? Angkat itu pegawai di sini. Siapa mau protes? Nah, dia pimpinan cabang. Siapa mau protes? Nah, makkutoni Puang Allah Ta'ala. Jadi nanti amal-amal yang dilakukan, bayangkan kalau setiap tahun puasa Arafah, setiap tahun puasa Arafah, habislah itu dosa. Karena dosa yang lalu 1 tahun, dosa yang akan datang 1 tahun. Lesussu maneng dengan saum yaum Arafah. Kenapa sebesar ini pahalanya? Itulah kasih sayang yang melebihi kasih sayangnya mama. Orang yang paham ini, dia tidak protes, tidak menghindari, tetapi dia akan menunggunya. Laitajeng mettoi. Kapan ini Arafah ini? Laitajeng mettoi. Nasaba magi? Naissengi angke'na. Iyami ko to de' naissengi, aga najama tau, mappuasa maneng tau, anrasa-rasappa. Ah, anrasa-rasa menurut idi, nasaba de' taisseng idi. Aga anrasa-rasappa kah? Sunna mi iyaro. Oke, sunna mi iyaro. Ada pembagian gula 1 kintal di Masjid Islamic Center besok. Satu orang yang datang salat duhur berjamaah, 1 kintal gula pasir. Contoh mi, ye, contoh mi. Datanglah orang banyak. Engka pota, magi de' mujokka, Nak? Makkeda, de' to nawaji. Cocok mi de' nawaji, tapi rogi ko. Lolongeng maneng tauwe siddi kintal gula pasir, berapa nilainya itu? Iko de'. Walaupun tidak diwajibkan, rogi ko, Mbok. Makkutoni ye. Makkutoni ye. Begitu cara Allah Subhanahu wa Ta'ala mengasihi kita semua. Jadi Allah adil, Pak. Jadi yang tidak naik haji karena tidak ada kemampuan, antrian begitu panjang, 26 tahun yang daftar tahun ini. Ampunan dosa bukan hanya bisa didapat oleh haji, sabaraki. Akan tetapi ada yang lainnya dan Allah punya banyak cara. Ya. Di antaranya yang selalu kita lakukan di sini, "Man shalla subha fi jama'atin," makkedai Nabitta, siapa yang salat subuh berjamaah, tapi tidak massebbo. Takbir imam, Allahu Akbar. Mattakabbere toni idi monri, Allahu Akbar. De' tasebbo. Salat subuh berjamaah. Purana massempajang subuh, summa qa'ada yadhkurullaha. Kemudian tudangi. Aga le jama? Tidak cerita, massikkiri. Ada orang menyapa, sapalah sewajarnya. Tapi orang yang paham tidak mau menyapa orang. Kenapa? Dia sementara menjalankan ini, tuntunan Nabi. Purana massempajang subuh mabbere jama, summa qa'ada yadhkurullaha. Kemudian tudangi massikkiri. Termasuk zikir itu adalah mengaji. Summa shalla rak'ataini. Naik matahari full. Ada salat isyraq. Massempajang dua rakang. Yarega tinggi-tinggi, sekitar 15 menit kemudian massempajang duhai. Apa balasannya? Kana kahajjatin wa umratin tammah, tammah, tammah. Makkedai Nabitta, padani tu appalanna narekko menre haji sibawa umrah. Hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Tammah, sukku ya pala haji dan umrahnya. Napakkoling Nabitta bikka tellu. Tammah, tammah, tammah. Sukku, sukku, sukku. Aganna sukku? Sukku i pahala haji dan umrahna. Jadi ini adalah hajinya orang yang tidak mampu, tidak punya kemampuan untuk bayar ONH. Allah Maha Adil. Okelah, kamu tidak bisa naik haji mako setiap hari. Bagaimana caranya? Salat subuh berjamaah. Sesudah salat subuh berjamaah, jangan ke mana-mana, duduk berzikir. Kemudian setelah naik matahari full, salat isyraq, Kalau tinggi-tinggi sedikit, salat duha. Dapat pahala haji dan umrah, amin. Ya. Wih, kenapa besar sekali pahalanya? Nah, tidak sibuk-sibuk seperti orang naik haji. Begitulah Allah yang punya kasih sayang di atas kasih sayangnya mama. Siapa yang mau protes? Jadi nanti itu mega ladde to massesse kale, aduh, mega to massesse kale. Bahkan, de na makkeda mega, massesse kale maneng tauwe. Aga naseng Nabitta? "Ma min ahadin yamutu illa nadim." Au kama qal. De tu gaga naseng Nabitta to mate sangadinna massesse kale maneng. Semua, tidak ada yang tidak. Bagaimana kalau dia orang saleh? Nadima alla yakuna zdad. Penyesalannya adalah cobanna lau tambai. Iyaro sesse kalena. Cobanna lau tambai. Mangaji berana satu hari satu halaman. Mate matu, massesse kale. Nadima alla yakuna zdad. Weh, cobanna lau tambai, Pak, genne dua halaman satu hari. Pengaji dua halaman, massesse kale toi. Cobanna upagelle tellu. Yang mengaji tiga halaman satu hari, cobanna upagenne eppa. Begitu seterusnya. Bagaimana kalau orang yang tidak saleh melakukan kejahatan? Nadima alla yakuna naza. Penyesalannya adalah, wih, cobanna de lau jamai, cobanna de lau jamai, cobanna, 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 cobanna. Itu Rasulullah sudah sampaikan sejak awal. Massesse kale manekki itu. In kana muhsinan, narekko iyaro to matewe to makessing, nadima alla yakuna zdad, naseng Nabitta. Penyesalannya adalah, magi de lau tambai decekku. Ya, syukur-syukurlah kalau mati seperti itu. Deceng mulai sesse kalewi. Tidak ditambah. Apabila bukan orang baik, nadima alla yakuna naza. Penyesalannya adalah, cobanna de lau jamai. Bapak Ibu, demikian. Itu tanggal 9, tanggal 10. Yaumun Nahar, tanggal 10. Aga tosi padilanya ini ditulis oleh Wahbah Zuhaili, hadis dari Aisyah. Saya belum lahir, Bapak Ibu sudah paham ini hadis. Mari kita baca ulang. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma amila ibnu Adam yauman nahri amalan ahabbu ila Allah min iraqatid dam." De gaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala di tanggal 10 Zulhijjah. Min iraqatid dam, mengalahkan pappojinna ku Puang Allah Ta'ala dari amal yang mengalirkan darah kurban. Tapi ini yang dicerita, ini yang mampu ini. Orang tidak mampu tidak dikena. Innaha lata'ti yaumal qiyamati biquruniha wa adlafiha wa asy'ariha. Iyaro matu ri esso ri monrie, iyaro binatang karobana, bembe'na, sapinna, ontana. Ya'ti yaumal qiyamati, datang di hari kemudian, biquruniha wa adlafiha wa asy'ariha, bulu-bulunya, tanduknya, kukunya akan datang, mancaji sabbiwi. Bettuanna mancaji sabbiwi. Wa inna dama la yaqa'u minallahi azza wa jalla bimakan. Iyaro darana binatang karobana lettu iko Puang Allah Ta'ala, qabla ayyaka alal ardi, sebelum tatteppa iyaro darae ko tanae. Dari saking cepatnya, set, sebelum sampai darah mengalir di tanah, pahalanya sudah di, oh, iyanu, iyanu, iyanu. Fatayyibu biha nafsan, makkedai Nabitta, maka sucikanlah jiwamu dengan karobata. Pembahasan ini bagi orang yang mampu. Bagi orang yang mampu, seperti kita ketahui, ada perselisihan ulama. Biasanya kalau di Indonesia empat mazhab. Kalau di negara-negara Timur Tengah itu bukan empat mazhab, sudah 10 mazhab. Sini kita masih empat yang dibanding-banding terus. Dari empat imam mazhab, Imam Syafi'i, Maliki, Hambali mengatakan bahwa hukum makkaroba bagi orang yang mampu itu de to nalettu mancaji wajib, tapi cedde pi na wajib, namanya sunnah muakkadah. Satu imam mazhab, Abu Hanifah, yang mengatakan, narekko engka to nawerengngi Puang Allah Ta'ala pakkulleang makkaroba, kemudian naluru de nakkaroba, madosai. Kata siapa ini? Kata Abu Hanifah, ulama senior dari Irak. Wa dalilul Hanafiyati. Dalilnya Abu Hanifah, pengikut Abu Hanifah alal wujub mengatakan wajib ri sesena to makkullewe adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Makkeda Nabitta, "Man wajada sa'atan." Narekko engka tau nawerengngi Puang Allah Ta'ala pakkulleang untuk makkaroba, mampu, ada mampu. Dia bisa menabung. Falam yudahhi, kemudian de' nakkaroba. Makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Aja maddeppe ku masigi kua. Wah, ada orang mampu kurban. Nah, tidak mau makkaroba. Kata Rasulullah, "Fala yaqrabanna musallana." Jangan kau dekat ke masjidku. Bela-bela ko. Abu Hanifah mengatakan, tidak mungkin Rasulullah mengatakan seperti ini seandainya itu makkaroba tidak wajib. Masuk akal. Masuk akal. Terserah kita, tapi insya Allah di kita ini, bahkan kasihan, mega to macinna na de' gaga pakkulleanna. Apalagi kalau orang mampu memang, insya Allah makkaroba manengi. Ya. Bagaimana dengan orang yang tidak mampu? Ini tergambar dari riwayat Imam Muslim. Kepada kita yang tidak mampu, tidak usah bersedih juga. Yang penting niatta ku atitta engka. Puang, melo tokka kasi Puang makkaroba, tapi de' gaga pakkulleakku Puang. Allah ngerti itu. Jadi, Allah bisa ngasih pahala karoba kepada orang yang mau karoba kan dia tidak mampu. Aganna naita ko Puang Allah Ta'ala. Niatna. Seperti riwayat yang disebutkan oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, engka gare to kasi-asi lalo ditumpukan kerikil. Kemudian engka ku atinna makkeda, "Eh Puang, cobanna ini adalah makanan, dan saya yang punya makan saya akan sumbangkan kepada Bani Israel yang tidak mampu," maksudnya. Siruntui Nabi. Maaf, saya lupa-lupa ingat Nabi Musa apa Nabi Isa. Kalau ndak salah Nabi Isa. Siruntui Nabi Isa. Makkeda Nabi Isa, "Salama. Lai tarimai passidekkata." Weh, sedekah dari mana na saya orang miskin? Rupanya yang didengar oleh Allah adalah bicara atinna wettunna lalo ko seddena batu tumpukan batu kerikil. De' najamai tapi engka niatna akkattana. Diterima oleh Allah passidekkana. Padahal itu hanya suara hatinya. Makkutoni ye, masuk waktu karoba, macinna ladde kasi tapi de' pakkulleanna. Insya Allah, Allah kasih. Ditambah dengan riwayat Imam Muslim. Makkeda ko riwayat, wettunna Nabi sallallahu alaihi wasallam makkaroba, maggere'i Nabitta. Aga nabaca Nabitta? "Allahumma taqabbal min Muhammad." Eh Puang, tarima karobana min Muhammad, pole ko Muhammad. Wettunna maggere Nabitta ye, menyembelih kambing. Jadi wettunna maggere, bismillah Allahu Akbar. Allah, bismillah Allahu Akbar. Allahumma hadza minka wa ilaik. Allahumma, eh Puang, taqabbal min Muhammad. Saya membaca ini Bapak Ibu, membaca riwayat. Allahumma taqabbal min Muhammad, eh Puang, tarimai karobana Nabi Muhammad. Wa ali Muhammad, nennia keluargana Muhammad. Wa ummati Muhammad. Tarimai Puang karobana umma'na Muhammad, umma'na Nabi Muhammad. Ini ulama mengatakan umatnya Nabi Muhammad yang tidak mampu makkaroba pura napakennai okko Nabitta, karobana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tidak perlu bersedih, akan tetapi niat di hatita itulah yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian amalan-amalan yang ada di 10 Zulhijjah. Bapak Ibu, sebenarnya ini masih ada 30 hari baru kita sampai, insya Allah, 15 hari lagi baru sampai masuk 1 Zulhijjah, tapi kita bahas memang semoga nawerengngi Puang Allah Ta'ala umur panjang, kesehatan sehingga kita bisa mendapatkan 10 Zulhijjah. Pesan saya kepada diri sendiri dan kita semua, aja talupai laipodangi anak cucu di rumah. Iya. Pas pembahasan masuk waktu Isya. Terima kasih panitia. Terima kasih para orang tuaku sekalian. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.